Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne n talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa n idurar-is, ccbaḥa n tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-yettwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.